Ma saan varsti 90, kui nii ma olen teki. Jaa. Paarist asjast. 87 juba sain. Ne. Tavai, Sorso, mõtle midagi originaalsemalt välja. Aitab! Kutsi. Tule ma olen jälle kurde hotelli ees või? Kõik on hotelli ees. Kõik on siin. Saa küll. Mis teid lombakori oled, te teete? Kõra, kus ma auto on? Hüpake peale! No ei ole vaja tulistada, eks ole enne? Oh, võtta mingit kõige aegsemd auto. Oota, ma võtan ka kiirema autos. Mis Sursu võtab mind seal või? Ma olen nii palju failinud, et mäng mõtles, et fuck it, noh. Nii urmas, nüüd sa mind alla ei aja, jumala eest. Ei, ma olen. Ma lähen rahulikult niimoodi, äkki leed kendale siks. Paks tulla, või? Põhjus, et irvitame, et see surriks, kui sa tuleb! Oota, kuule, ma saan taga ka äkki tulla, või? Oh, tõna, tuleb! No, tuleb... Ai, ei saa, sellel ei saa. Saab küll. Oota natuke. Nii, liiguta eeskõrre. Oota, tule, või? Kuulisid häält? Tem rems! Ma ütlesin, et sittuvad ennast nõrvist täis. Tule on kampanel, jõud. Päris hästi tõvab nokka. Wow! Pargi see garaasi ette nüüd. Ei tule, et te lampad raisad. Oot, kus rolleri pead... Toh, mie pead... Oh, mis! Jood, ma ellu jäin praegu, ma olen sõrnud. Sa ei saa tiite! Sõidasid läbi korra lihtsalt, ta võin nüüd tiirutama. Ta on vanga kõivur peha, on ootam. Ma surin nüüd ka. See asi tegi mõelati või? Äkki vastu seina saab teha. Urmis, umas vaata nüüd, vajutage isegi paremat tiirt. Parem... Klaffi. Ei, võta krusikas võtta kätte, seda kaugemale. Võtta vaki leidma. Mis see, teete haisti või... Kõne läbane muusik. Haisti teeme, aga kaks tola siin meil all suurse ja umas tõmbele... Seda kaugemale kolm. Väga tore, mis... Maks vaata! Tõmba nokke, pare pidi! Pakkes! Tule ära, Urma, sinu teest. Nii kutti sinna ette lepota! Te pilti ka veel! Te pilti nendest nägida! Jaa! Troonika lamas või? Nüüd istu või seisab sellest! Troonika...
Mina olen just rolleri peal. You piece of moment, see if I'm cocko.